Ndai kalang na, makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai, ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 86 kawn, 90 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 86, shara nkau mi hta, Karai Kasang n lawm ai uhpung hpe gaw sharawt ai a mahtai hku nna, shing n rai, shanhte a Hkristan hkinhtawng ni hpe shaprai kau na matu shakut ai kaw nna, Kauda ai ngu ai salawat dan dawng wa ai. Dai shara ni hta Hkristan mungkan gaw hkraw hkrun wa sai. Zingri shalai kau sai lamu ga zawn, shi hkrai htum ma mat wa nna, zaibru jang de gale mat wa masai. Kaga mungdan ni hta Hkristan makam masham hpe laja lana ninghtan shai wa ai hte, Hkristan ni hpe shanhte a dai daw buga hta nan shanhte a makam masham hpe shadip shabret rai, makoi magap nga shangun ai. Ndai mung, grai machyi kaba hkrum ai zaibru jang hpan langai rai nga ai. Rai timung, kun dinghku ni hte bungli ginra ni gaw makam masham hpe gara hku mi rai rai kyem ra ai, htawn shalai ra ai ga jagak hte bung nga ai. Rai tim, ndai zawn re ai zaibru jang hpa mung n nga ai shara kaw na mahkrum matup hte hpang nna, kamsham ai ngu ai kabu gara lam hpe bai mu la hkam sha ai gaw, anhte numla yawng a matu ahkyak kaba rai nga ai. Dai zaibru jang hta asak hkrung ai lam a matu ahkyak ai lam ni a manu dan ai hpe bai mu tam la ga ai. Dai majaw, dai ni na ten hta ya sha sha chye madat loi ai hku mi rai rai, ningdang kau ai hku mi rai rai, shalen dan nna, shanhte sak hkrung lam a jahtum na lachyum bandung rai nga ai Karai Kasang hpe hpang gara nga ai ngu ai hpe, mungkan ntsa hta n dang hti ai kumla ni hpe mu lu ga ai. Zaibru jang hta, tinang hkum nan a katsi kaja hte ga shaka da ai lamu ga de lam madun ya nna, myit mada shara jaw ya lu ai kamsham ai masha ni hpe ra nga ai. Ndai zawn re ai masa hta anhte gaw, kaga masha ni ja lu mai ai hkrung nga ai hka hpawk ni tai na matu, shaga la hkrum saga ai. Kalang lang, dai gaw li la ai wudang tai wa ai. Rai tim, dai wudang ntsa kaw nna ap nawng ai tsawm htap ai katsi ni a matu chyeju dum nga nngai. Ndai sakse gaw, ngai hpe tingkyang akyu hpe tawt lai kau nna, ngai hkum nan grau hpring tsup ai hku ap nawng lu na matu, shalan shabran ya ai hte madi shadaw ya ai. Sakjaw ap nawng ai tsawm htap ai katsi ni a matu chyeju dum nngai. Ndai sakse gaw, ngai hpe tingkyang akyu hpe tawt lai kau nna, ngai hkum nan grau hpring tsup ai hku ap nawng lu na matu, shalan shabran ya ai hte madi shadaw ya ai. Madu gaw nri hte galun waw hkrum ai shi a garep nhkrem kaw nna, anhte lu na hka ntsin hpe jaw ya sai. Anhte a myit mada lam hpe kashun la kau ya n hkrum hkra shakut nga ga. Hkristu la sa ya ai kanawn mazum lam nnan hpe hkap la ai. Laika masat 87. Dai ni masha shada, muna gyit hkai zinghkri hte ladat ni, shawng de n mu n na yu ai hku, rawt jat mat wa ai ten hta, rau hpawng rau de nga na, mauhpa lam tam nna karan kachyan ai, kayau kaya rai nna, shada hkrum katut ai, langai hte langai lakawn lanawn karum shingtau hkat ai, shuk shanuk wa mai ai rai tim, jet ai hpunau shada kanawn mazum ai lam hpe lu la mai ai, hka hpunla de kabye shang ai, sai ninghtan rap ra ai lam a panghkang neng ni hpe tam nna, karan kachyan na, dan la ai lam nga ai hpe dum ra ga ai. Matut mahkai lam kaba wa makang, masha shagu a matu hkrum katut ai hte, sai ninghtan shabawn ai lam hta kaba wa makang rai nga ai. Ndai lam hta anhte hkawm lu ga ai rai yang, grai kaja na, shapri shanem ai, lawt lu ai lam nga na, myit mada shara hte hpring na, anhte kata kaw nna, kaga ni hpang de pru sa ai gaw, hkam kaja ai lam rai nga ai. Tinang kata de chyinghka la rawng nga ai rai yang hka ai, agrin nga ai gung hpe hka ai, agrin nga ai gung hpe chyim ra na hte, anhte lata la ai tingkyang akyu shanang ai gaw, shinggyim masha ni hpe grau sawng wa shangun na re. Laika masat 88. Hkristan kasi gaw galoi mung tawt lai na, shada n kam hkat ai lam hta man mat ai, tinang hkrai nga ai hpe shamat kau na tsang ai. Dai ni na mungkan anhte a ntsa mara ya ai tinang hkum hpe maga ai defensive myit masa ni hpe awng dang kau lu na matu saw shaga ai rai nga ai. Law law wa, kaga masha ni hpe koi nna, tinang a shim lum ai hta rawng nga ai. Shing n rai, ni htep ai manang ni loi mi a shawang hta nga pyaw taw nna, kabu gara shiga sharin ai kanawn mazum lam mu jut a byin da masa hpe nyet kau ma ai. Masha nkau mi gaw hkum shan n lawm, wudang n nga ai wenyi, Hkristu san san hpe sha ra ma ai hte maren, shuk shanut ai rung rai ni, amying jaw dat ai hte hpaw wa pat wa re ai pat grang ni hte ladat masa ni hpe kanawn mazum ai hpe sha ra ma ai. Dai ten hta kabu gara shiga anhte hpe tsun nga ai gaw, masha kaga ni hte man hkrum rai nna, shanhte hkum nan anhte hte rau nga nna, shanhte a machyi makaw ai, hpyi nem ai hku nna, anhte hpe takan ai, shanhte a kabu pyaw ai lam ni anhte shada ni htep ai hku matut manoi shada htinglu htinglai ai lam hta kap bra shangun ai, magam bungli ni hta machyi hkam shakut galaw na matu rai nga ai. Masha tai wa ai Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai gaw, tinang hkum hpe jaw kau ai lam, shinggyim wuhpung hta shang lawm ai, daw jau ai, kaga masha ni hte htingrai htingrat ai lam ni hte n mai hka ai. Karai a kasha gaw hkum shan hpe sa dagraw la ai hku nna, si mani ai de rawt jat lai shai wa na matu, anhte hpe saw shaga nga ai. Laika masat 29, tinang hkrai san rai nga mat ai gaw, tinang hkum tinang up hkang ai, agrin nga ai ngu ai masa re ai majaw, Karai Kasang a matu shara n jaw ai. Rai timung, makam masham gaiwang hta mung, wenyi lam hta n sharam n shara rai, tinang tingkyang a matu sha myit ai hkrang mung nga chye ai. Anhte a aten na chyoi pra ai lam de bai wa ai hte, wenyi lam hpe hpang gara ai lam yan gaw, asan sha n re ai kabrang masa she rai nga ai. Dai ni na aten hta anhte takan ra ai gaw, Karai n nga ai ngu ai tara gaw, dai daram n rai nga ai. Karai Kasang hpe hpang gara nga ai ni hpe htap htuk ai hku mahtai jaw na matu rai nga ai. Dai n rai yang, shanhte shingga lahpra di kau ai mahtai ni, shing n rai, kaga masha ni hte seng nna, anhte kaw na hpa mung n hpyi ai, hkum tsawp n lu ai Yesu hte myit shadik la na tsang ra ga ai. Ndai masha ni nawku hpung hta shamai shatsai ya ai hte, lawt lu ai wenyi lam ni hpe mu tam la ai. Shanhte hpe asak hte simsa ai hte jahpring ya nhtawm, shanhte hpe mung hpunau shada zawn rau kanawn nga ai hte, sasana apu asi mayat shangun ai lam de shaga la ai sha n rai yang, masha majing a asak n jaw lu ai, Karai Kasang hpe mung shagrau sha-a ai lam n jaw lu ai mahtai ni hta jahtum na mara ai. Laika masat 90. Jet ai shawa ra kamsham ai lam ni gaw, masha tai ai lam re, hpa majaw nga yang, dai ni gaw, shawa ra ai htung lai hta Hkristan makam masham masha tai wa ai kaw na shangai wa ma ai majaw re. Ndai lam a majaw, dai ni gaw masha shada rau kanawn mazum ai lam lawm ra ai. N dat n pra re ai wenyi n-gun shing n rai, arawng aya n rai nga ai. Karai Kasang hte, Hkristu hte, Maria hte, san pra ai ni hte tatut matut mahkai nga ra ai. Ndai hkungga lara ai lam ni gaw, shan kap ai, myi man kap ai, rai nga ai. Dai ni gaw, hprawng lawt na matu sha n rai, shada matut mahkai kanawn mazum ai lam hpe bau ya ai. Anhte a shawa hpawng daw jen ni hta, shawa uhpung hte n seng ai, ngamu ngam ai lam a wenyi lam shing n rai, ra kadawn nga ai hpunau ni hpe lit n la ai, ringjing gan ga ai hte seng ai grai hpaji shing n rai, tingkyang akyu machyu ai hkrang hte n shai ai, tinang hkum nan n hkam sha ai zawn re ai lam ni hpe grau ra sharawng wa ai hpe mu lu ai.